Үтөлөк тренер Дмитрий Куркен керегер оны сүбүлүйдөк турнир түмүгүнөн сака сирин бөгөстөрү 3 кыл көмүс, 2 үрүң, 2 бронза медаль алдылар. Кыйлактарынан биен сетте килега Николай Хлопков, алтын бирге Виктор Арасадин, сетте оңы Герман Устина болдулар. Көбүргө барыта сүрбалта да үдүбөгө таксан туунна. Турнирге олимпиада чемпиондору Владимир Хинчегашвили, онна Таха Агуль кандидатлы. Бастагы күн РМП курдук раяхына Николай Хлопков бастады. Үгіз Ариян Тютрен, Япониктан Ташихира Хасегава болдылар. Алтын бес келеға жұлыстан болады, соғычу финалға тақсан үгіз ылжатшыны берді. Бұхарла қапсығыға Иран әдір бөғіға күстіақ болын берді. Мен Нью-Йордырға андай дүгі үхіз болбытым. Азияға екес местер әкпін, манна келен күттен қайыбыттан олыс өрдім. Күріқтегі үрдік тағымға бара тұрар. Экис күн самай күйтілі қапсығылар қалбыттарын кәдіне от сетімегер сақал тақсан, күріқтегі имбалай бұхығар таблота микрофоны соқпарды. Бүгін екі сақа ола күйі өргөйін білді. Герман Устинов бұнына баронса үрін көміс металлері ұлбыт болуына көрдірүйтін топсыран күл көміс металлі кетті. Онтан Виктор Арасадин Коркин көбіргер түетті күтті бұдын тұхары үхіз көйтін сұрынна. Я хочу на Рыгинске играть уже, что уже мне пора выигрывать. Я Рыгинске ехать на Европу надо. В этом году будет у нас Россия, Европа, Махачкале. Күріқтегі бүпітін кәнне ағыз чемпионы кердігар турнир анал бірігін ойнеттулар. Самай батта ғалилақ Виктор Арасадин үст-үст түгіншаны тарданылла. Бүкірдік түхеді от бардар Куркин онус мемориала саңа аттыры тахарды онын сұрық яғынға лидердері бігергетті. Көбірді сүрбі алта дөйінді тақсы бұда күсті ағбағыстар кәлін тұсты бұттыра бұд Митри Куркин гран-при турнира тағымнақ күріқ боларын өсі бірді дакастады. Мүргені Гурова, Василий Слепцов, Саха телевидениеті, Джакускай.